Nel primo fondo. Appena iniziato, cioè. Ma qua è tutto vuoto. È tutto vuoto. Dai! qua, dai qua, dai qua, dai qua. Edoardo, Antonio, cosa mai? Sempre di lato. Sì, sì, forse quando ti può. Veramente. Anche quando allenavo io, qua, guarda il braccio, guarda il braccio, guarda il braccio. Voglio fare baita.